nonbirta thanbang samai bismai disopi nonbirta thebi pen arjika Difu Taralangso long ingdeng thongkya brakathom havar karbi riso nimso rongaje mesen pen katalonji aphan tirikam amai keseng Inut Mujahidul Islam puche ka biha ka chuklem chosi karbi aphan langropen adimaklong ka chiraiji aphan kabori nonbirta tonpen arjika Difu Taralangso long ingdeng thongkya brakathom havar karbi riso nimso rongaje mesen pen katalonji aphan tirikam amai keseng Jakong ni phaing kora trok sir ni difu manja kese zone penchipatir piponsi difu Taralangso sing merjeng achataya long ingdeng thongkya brakathom havar karbi riso nimso rongaje aningkanwang ason tak pining surihini rang kora pho aningkana pharman le thota mesen pen havar riso nimso rongaje ketalon ponji aphan tirikam amai ke parjapon birtanangli difu manja havar karbi jutang amai Maipu sarthe ingti pen maichari ponsi ingdeng thongkya brakathom havar karbi riso nimso rongaje tirikam amai parjaponsi kevangji ingdeng thongkya brakathom havar karbi riso nimso rongaje kepadu ponji adim lake langsole da havar langsole sport complex alongsi kepaman ponji aphan chiraipon tirikam amai pujoni timung MEC KC aphansi ingwailo laben tirikam amai konchun bangki rasinga hanse aphansi ingwaithulo Apitu Finance Committee along Convener Bidasing Giso Lapen Joint Convener Lumbajong VDC Chairman John Hanse Prakash Terang Atuma Hanse Arpu Pekpon Pinila Bangso Difu Manja Havar Tirikam Keseng Amaiso along Aluhi Aman Pen Kachitongdun Lumbajong MSC Johnny Timung VDC Chairman John Hanse Inglong Kiri Lem Chairman Baboling Hi Borlang Phair Town Committee Chairman Kham Singh Timung Sarthebe BLCC Chairperson Mitali Bepi, Ratsai Klembang, Rasinga Hanse, Prakash Terang, Biren Hanse, KCS Pen, Hinchong Tiso Lapen, Karbianglong Justice Forum Mai P Lapen, Konchun Bang Anparta Difu Manja KCS Zone Klembang Pu Bang Piatum Chitongdun. News Text Report B News 7. Pining asengkana Parman Karbi Havar Karbi Riso Nimso Katalonji aphan mate 33rd Journal Karbi Festival so Katalonji aphan kini representative committee sengalo Taralangso sing merjeng achataya adung ahemalo asi pininga sengkan Catalan poni aphan bangso representative committee long nil phan puthot mai phuling wailo lapen kongchun bangke rangsina hanse alangli tuma si pining le thota nikan thom pharman ko si pininga ne nikane thom cholon ni tu asi ako pining penta ako ongkara ke thom karbi riso nimso rongaje mesen pen alira lon pen mate jutang jupa dan se paching tur theki aphan nitum manke kam sai kle poni phan nitum bori pon pukusi pini bang so mailong tame cheparai pon Inut Mujahidul Islam puche ka biha ka chuklem chosi karbi aphan langropen adimaklong ka chiraiji aphan kabori Jangmi poche kluni phain kora troxi surini ran kora phosengkan mahamaya constituency ke parlo National Highway kungari along Inut Mujahidul Islam pomunit complain kele verpen ajok anuti natumpen keda mahut ke thandamji alam arjulong leben ason alam patipek Mujahidul Islam se amina kamatha aning ke hangateng se ke claim loksi kumanele thandam tami ahok he alam si anut kaprek amune datum thandun tapo amina kachipa khai ponjia phan loksi check nampon bonglu lapen hadak adimaklong sitami kidu ke thak pathirsi cheka beha ka choklem amen pen adim ke cherai pon longwer jia phan bor iverlo lapen karbi anglong atuma phan langrop langsit lang ai pensi arni penlo abotai dupik anlo complain kele alang cheka beha ka choklem ki chok che puwa koi longpon bomlo alang phan kar jupon long bontame Mujahidul Islam abang ke aphiong ang thinchipa theponsi badu abang phuke thandam alam tami arju amase arju dorde det asonsi abotai botai aphong lo ke padam toilo bonta Mujahidul Islam abang ke tangka pen pathepon rongsi ason tin along tami alam abang pang sampon rititilo lape non puar nianta me lapuson Mujahidul Islam thang matha sungnang ni pin pensi chege beha claim dam pon bomlo lapen alangli Mujahidul Islam alang sai ka choklem dun kem ke do prong atum pen pherang ke atum pen karju ponahut angnu kaningje ka chethandun alam ke karbi anglong
Cek dutike sai ing ton pon pelo klem bompo lapen mo phi karbiang long achek igdera phi anlote ansinitum ladak pen chedam thu popuse chithandum lasila puson kaneng je long pop ke ladak kumane abang phutong archak karchak dunluma pusi mathadame me sonlo non ke mujahidul islam abang aphi ong rongatok anuanat kilut abang lit ong asonsi thekponong laben karbi atum aphan chongthui chobai alam tame klang ponwer lasi prabjin pen mujahidul islam aphan chega beha kapang ton pon serak nangji aphan se tuning report news text report p news 7 আমি তো ইয়াতে কাম কৰিবলৈ আহিছে আৰু এটো তো কি কাম কৰিছে তো বাৰ লেবাৰ ইয়াতে গাড়ী চাই লোড কৰে বাই হিচাপ কৰে এইটো আৰু কথা কথা নহয় এইটো হয় আপোনাৰ একদম সঁচা হয় শুনি আছে এইটো কাৰ আণ্ডাৰত আছিলে এইটো বাবলুৰ আণ্ডাৰত হয় নেকি আচ্ছা কেইদিন হ'ল ইয়াত কাম কৰা আমাৰ 2 বছৰমান হ'ল হয় নেকি আপোনাৰ নামটো ৰফিকুল আলী হয় নেকি আৰু কেইবছৰ আছে এইটোকে যেতিয়া যিমান বাৰ থাকিব বাৰ শেষ হৈ গ'ল আৰু উঠি যাব হয় নেকি কাগজ আছে নে নাই কাগজ আছে কাৰ কোনটো আছে কাগজ ক'ত আছে বাবলুৰ ওচৰত আছে কোন হয় বাবলু দপকা দবকা ন tangte pinibirta ke lansing tone koklo domi thakme kurwang thu kar